Leksitasyon pour rod talan dan Explosive Talent i kontinyen. Dernyen fwa, sis latroup ti'n ganny anvoye dan semifinal. Ozordi, se tou bann poet dan sa de kategori 12 a 17 an e 18 a 35 an ki pou fer leneseser pour azot tou rod en plas pour al dan semifinal. E se sa lanbyans bann poet. Byenveni pour en lot Sesel i annan Talan, Explosive Talent. Ozordi se lasemenn kot bann poet pou kapab vin devan ziri pour zot kapab resit zot bann poem. Parey bann danser in fer oparavan, ozordi bann poet pou zisteman kapab montre ki mannyer zot pe metriz sa tenm Mon Lekspresyon. En poem ki demontre zot personalite. Osi, ozordi, bann poet pou kapab ganny en sans pour zot swazir en tenm lo en lalis ki ziri in swazir. I annan 15 tit ki'n ganny met lo en lalis, kot zot bezwen swazir enn ladan pour zot kapab resit en lot poem. Eski ozordi pou osi eksitan parey i ti ete pour ladans? Byenveni pour en lot semenn Explosive Talent. Byensir, landrwa kot nou ete, i endik ou ki nou dan landrwa labitid, Roche Caiman. Alors, byenveni pour swiv. Lekip i an plas, pare pour kapte tou lo kamera, ziri i dan zot plas, pare pour al ekout bann poet. Me avan tou, ki zot lekspektasyon? Dernyen fwa, le premye round, nou ti war en varyans tenm, avek varyans fason anmenn zot travay. Dan sa enn mwan, nou pe ekspekte pa telman varyete avek, akoz ki ziri ki'n swazir en pe zot bann tenm pour zot, zot in ganny prompts. So, mon pe ekspekte ki zot anmenn lezot keksoz konpare avek dernyen fwa, akoz sa bann poem ki zot pe anmennen i diferan avek zot poem ki zot ti vin avek pour eliminasyon. So, mon pe ekspekte keksoz diferan. Sa bann tenm i plito pour dekouver en pe pli profon sa bann partisipan lo lavenir, zot fitir e zot pase. Sa bann tenm i bann keksoz ki global, depi dan profon zot personalite, dan zot lekspresyon li menm, dan zot vizyon pour ale a lavenir li menm. Apre pour dekrir zot, zot menm, ki pour nou war en pti pe, kwa ki pour fouy en pti pe dan zot nanm, kwa ki nou war i annan dan zot, dan zot konman en poet. Mon Lekspresyon i koz en pe lo personalite, konman ou sa dimoun, e konman ou sa poet. E ki fason ou kapab zwe ek mo pour kapab eksplik dimoun ki ou ete, ki ou krwar ladan, ki ou fer, ki ou pa fer. Alor, ziri, e byensir kordinater konpetisyon, Stéphanie. Nou konnen pour dir nou'n ariv sa staz kot aprezan nou pe al rod en lot kalite nivo avek nou bann poet. Nou donn zot de semenn pour travay. Mon pa konnen ki zot lekspektasyon an zeneral. Stéphanie, ou'n ganny sans koz ek bann poet pandan zot preparasyon. Ki mannyer ou war zot staz preparasyon? Mon war zot bann poet in byen prepare, akoz serten ler mon'n koz ek zot lo zot poem en pti pe, donn mwan en pti apersi ki mannyer ki travay pe ale, mon war zot in vreman, vreman pe fer keksoz enteresan. Mon ekspekte ki sa pti batay i, sa bann partisipan zot in stabiliz zot pour sa lot premye odisyon. Mon mazinen la zot tou zot pe fer zot mye pour al dan semifinal. Pour 12-17, nou ti annan en sitiasyon ki nou pa ti anvi kraz rev personn, pa ti anvi kas leker personn, alor nou ti deside pour gard tou le senk, pour gete ki zot kapab fer dan sa semenn latas. Eski nou krwar nou pou war la? War la si en bon desizyon ki zot in pran? Wi, mon krwar in en bon desizyon akoz sa odisyon in donn zot sa sans pour zot vin devan. I annan ki pa ti ankor vreman vin lo stage pour prezant zot poem. Zot in vini, me la zot in travay en lot keksoz ki pli personnel pour zot. Se ti donk, mazin sa tenm Mon Lekspresyon i personnel. So, wi, mon pou dir nou'n byen fer. OK. Alor, se sa tenm Mon Lekspresyon ki devret reflekte zot personalite, ki premye poem ki nou pou ekoute, e apre answit zot pou resit en poem lo en lalis 15 tenm ki zot in swazir ladan, mwayennan sitiasyon, pasyon, laverite, lavenir, zimaz, mon lespri, tantasyon, portre, devizaze, Leokri, Soufrans, Krwasans, Lekilib, Dernyen Er, Esper Mwan. 15 tenm ki zot in gannyen pour swazir enn ladan pour kapab vin avek en poem. E alor, nou pou konmans avek 12 17, avek Mon Lekspresyon, en poem ki devret reflekte zot personalite. E nou premye poet ozordi i Anna Joy Celestine. Mon pa'n rush avek, konmsi. Mon pran mon letan, konmsi mon les lenspirasyon pran mwan, akoz mwan la, mon pa kontan fors mon lekor, akoz ziri ki'n donn nou tit, actually. Prezan, si parey ler in fek donn mwan sa tit, parey Mon Lekspresyon, tou dimoun i annan. Prezan mon mazinen lo mwan menm, mon dir, be la ki mon pou fer, akoz mon pa abitye ekri Kreol, mon poem mwan menm. Mon abitye ekri an Angle. Prezan mon dir, be, si i vini, i a vini. Mon les li, e sa Mon Lekspresyon, mon ekri li yer swar. Eski i vreman annan enn, zis enn? Lanmour i fer dimoun fou. Trouble mwan avek bann parol dou. Yer mon ti kontan ou, ozordi mon kontan li. Me zot o, tro bokou. Ki mannyer mon pou swazir? Sa lemonn ranpli avek zoli fri. Maryaz, pa en priyaz sa. Pour lemoman, mon a zis admir lanatir. Mon Lekspresyon ranpli ek santiman. Ozordi ou, demen pour li. Zis lefitir ki pou kapab dir. Antouka, sa i realite lavi. Sa i vreman ou personalite ouswa i... Sa li menm li zis in vini. Ler mon pe ekri konmsi mon zis mazinen, mon zis mazinen konmsi lanmour kekfwa napa rush. Parey ki mannyer mon mazin li, i parey dan primer, ou dir, a, mon kontan en garson. Parey ou lespri panse, apre dan segonder, ou war en lot, ou dir zot, mon kontan sa enn. Ler i ariv dan post segonder, ou war ankor en lot, be zot, sa enn ki la. Konmsi mon war li konmsi, be, akoz nou pa zis asize, analize, pa zis sot lo la, konmsi, an gran, parey. Ki mannyer sa i reflekte ou personalite? Mon en dimoun ki annan pasyans. Prezan, mon dir, mon pou zis admir lanatir, mon. Mon pa ni pou fatig mwan. E i fer mon demann kestyon mon lekor tou. Si maryaz pa en priyaz, eski i annan vre enn, li menm li sa enn, konmsi. Ki savedir priyaz? Si ou pa angaz ou dan en relasyon kot ou pri. Parey ou krwar en dimoun, parey zot dir, eski ou vreman konn en dimoun ziska ler ou viv ek li ki ou vreman konn li? So, si ler ou konn li, ou dir zot, i normal li. Apre lanmenm ler abize i vini, ou pa ti konnen koumsa. Si i pa'n pri ou, i pou abiz ou koumsa, oubyen si i pa'n pri ou, i pe zis servi ou, i annan lezot, si i vreman zis enn. Si pa en priyaz, i kapab en griyaz. La ou la. Mon kontan mon fini li tou, akoz ler ou pa'n fini met li devan la, ou a krwar i ankor reste la konmsi in ler pour larg li, pour zot tande la. Mon tir li lo mon leker, mon krwar mon oke. Mon swazir Tantasyon. Mon swazir Tantasyon akoz mon war li enteresan. Akoz tou dimoun i ganny tante, nenport staz ki ou ete, ki ou marmay, ou adolesan, apre ou adilt, ou bezwen ganny tante, e ou pe kontinyelman ganny tante. E mon war sa en topik ki mon kapab elabor lo la e eksprim santiman ladan. Ek bokou presyon, mon ganny trennen dan en frekantasyon. Madanm Zaksyon i al rakont mon pasyon. Be tout fason, mon nivo ledikasyon i bar tou mon bann ensinifyan. Annou pa zwe bliye, delo trankil i profon. Menm si mon anba laz, mon devlop en letalaz, Koz manti i vin en koutim, sove i vin en labitid, e lalert i vin mon latitid. Lafason ki mon sanze, dimoun i dir mon fer pese. Be zot, ek letan mon paran in dekouver mwan. La ki mon pou fer? Ki mannyer tousala in konmanse? Laverite pa pe kapab kasyet. Mon ti krwar ki mon anmoure. Nou ti sov nou de, toudmenm ou'n kit mwan a de. Mon pa ti pe panse aksyon i vin ek konsekans. La mon'n pri dan en frekans. Si mon ti konnen, wi, mon ti konnen. Tantasyon napa gerizon. Mersi. Ou pa krwar i form parti ou lekspresyon? Sorry? Ou pa krwar i form parti ou lekspresyon, sa enn poem? Non, non. Ok. Ay, mon asire, a non. Mon pou dir li, sa osi form parti lekspresyon. Akoz lekspresyon, letan ou eksprim en keksoz ki ou war, en keksoz ki ou krwar, en keksoz ki ou tande, en keksoz ki ou pou war, ou krwar ou pou war koumsa, tousala i bann lekspresyon. Dek ou pe eksprime, menm lalang, parey ou dir, ou ti koz lalang, ler ou pe dir sa, ou pe eksprim de sa fason, sa, lapoezi toultan i sorti en pti gin la. Ou pe eksprime menm. Sa enn tantasyon la, mon pa'n pran li bokou letan parey mon lekspresyon. Mon lekspresyon, parey mon'n dir, mon'n fer li yer, be mon tantasyon, mon ti annan en lide oparavan. E mon'n zis fer li, e mon hope ki zot apresye. I baze lo mwan menm, e mon dekrir ki mannyer, konmsi mannyer mon pe grandi, bann keksoz dan mon zalantour, mon bann keksoz ki mon bat avek toulezour. Anfas mwan i en laglas. En laglas ki montre tou lo mwan. En figir fikse lo lorizon, pe mazinen ki demen pou anmennen. En leker ranpli ek lazwa, mon pe seye aprann pou vin matir. Bann larig strik, parfwa mon zwe sourd lo la. Mon refleksyon pa fasil ganny rekonnet. Menm ganny dir mon ankor tro zenn, be mon pe kontinyen reve ki en zour i a vin en realite. Mon reste konekte par bann dirizan pli aze, parski se sa ki laparans mon vizaz. Tanporerman atase lo baz solitid, ni lenkyetid pa pou atak mon letid. Pozisyonnen anfas defayans, mon regar in fini ganny fikse lo pozitif. Bann gren sek pa pou detri mon lemosyon. Bann lekspresyon realite in fors mwan bouz pli devan. Mon leker ouver e pardonnen, pa vedir mon en boufon. Me mon pe regard bann reaksyon ler mon pou bezwen zot sipor. Sa labous touzour gayar, parey en repetwar. Mon reve ganny en lasazes pour mon kapab rakont bann ki pli zenn. Alors en zour, sa ti mon lekspresyon. Ou pa'n struggle pour ekrir ou poem? Non. I vin ase fasil, sa vedir pour ou. Wi. Vedir tou sa ki ou'n met ladan, i sa ki sorti dan ou. Wi. Ok. Parey labout kot i dir tanporerman atase lo baz solitid, ni lenkyetid pa pou atak mon letid. Pour mwan, i son sitiasyon ki i ladan la. Mon leker ouver e pardonnen pa vedir mon en boufon. Parey mwan, mon zenn, mon ankor lekol, me i pa vedir konmsi parey mon pe pardonn ou, i vedir konmsi ou kapab ale refer menm keksoz parey avan. Mon ti pe tranble akoz, guys, mon mal fer en pti bout, se mon araze. Ou war son poem i pli pros ek li, konpare avek sa lot. Ok. Mon'n swazir Soufrans akoz mon'n swazir nou kontinan Lafrik. Akoz Lafrik i kanmenm en pei ris, me selman i pas dan bokou difikilte. I pas dan lafamin, bann kritik, bann keksoz ki pe arive. Soufrans mon Lafrik. Mon later, mon vilaz, mon kontinan. Dan vant ou later nwar, nou ganny kree an pousyer, e menm parey nou pou retournen. A wi, mon Lafrik, temwannyaz plis douler ki boner. Sa gou liberte i ankor anmer dan ou laser. Disan fatige i ankor pe koule avek martir. Ganny eksplwate mannyer ou ganny bezwen. Me sa portre i kontinyen anmenn en figir an sourir. A wi, Lafrik, menm dile nou'n bwar pour nou ganny konesans lasazes. Me laenn, vyolans, rimer i toultan dan zalantour, avek en sab ki koupe an de kote. A wi, mon Lafrik, ou labote i ankor enn manifik. Pli briye ki zetwal e kristal, ou ankor annan lespwar. En zour ou pou enfiniman lib. A wi, Lafrik, ou ledo pe kontinyen kourbe. Ou pe sibir pwa ou pep avek tou son fardo. Ou rezet tou ou douler ek lapenn. Ou kontinyen anmenn devan sa lazwa ek lespwar demen. A wi, mon Lafrik, ou'n met en lazwa lo mon figir. I annan en lalimyer eternel ki pou reste alimen 2000 met distans avek ou later. O wi, mon Lafrik, debout, debout pli o, repran ou plas lo sa plato, montre zot kot ou sorti, zot a vwar kote ou pe ale. Ou lafors in fer nou vin pli for ankor. Mersi. Akoz ki ou'n anvi koz lo Lafrik e egal li avek soufrans? Eski ou krwar Lafrik i en kontinan ki soufer? Wi, akoz kanmenm i en pei ris, me selman i pe pas dan... En kontinan ris? Wi, me selman i pe pas dan bokou difikilte. Par egzanp? I annan bokou lafamin, e i annan dimoun ki mizer, bann ki pa pe ganny manze, delo, bann fanmir ki pa ek zot fanmir, zot lwen kanmarad. Eski ou krwar Lafrik i sel kontinan ki pas atraver sa, oubyen i annan ankor lezot kontinan? I annan lezot ankor, me selman Lafrik i mon kontinan. Akoz ou dir Lafrik ou kontinan? Akoz landrwa kot nou sorti. Selman, lo son bout dernyen, i donn lespwar ki en zour nou pou arive. Mon poenm i vreman senp pour mwan dir, mon lekspresyon, mon baze li an zeneral lo mwan menm, mon personalite, an zeneral ki pe arive. Proverb i dir, vomye en pti se ou ki en gran se lezot. Me mwan mon dir ki servant i kapab vin onorer, e onorer i kapab vin serviter. Konsyan touzour ki laviktwar pa egal en lakaz letaz. Vre venker i ganny defini lo fron batay. Mon pa anvi ki lapoezi i vin en kousen. Malgre mon febles e mon fot, mon pou reste senser. Partaz ek lezot konteni mon leker ziska mon dernyen zour lo sa later. Mon ti antre dan sa monn nipye, san en savat. Dan sa serkey kot mon pou ale en zour, mon espere ki vo lapenn mon parkour. Me mon'n reste pri. Rapel yer, ler zot ti koup mon lakord lonbril, dan zot regar mon ti pe sers lafeksyon. Konbyen mil fwa mon ti anvi ki zot rekonfort mwan, parey sa savat lo delo sale, menm si losean pa mwan ki'n polye. Konbyen fwa mon'n ganny akize, kriye. Konbyen fwa mon'n kriy osekour, kriye, san mazinen ki mon dalon pou anpes mwan ariv kot lakour, anba en tonnel margoz, patrol e sousout. Mon vwar ki savedir zanfot. Mon pou evite ki mon anvoy dimoun merd, malgre mon febles e mon fot. Mon pou fer sir ki mon pa anbet lezot avek fo lekspresyon. Bwen zenn, ki mwan mon pe santi pe arive dan nou, dan sa monn ki nou pe viv ladan. E ki pe arive dan sa monn nou viv ladan? I annan bokou fleo ki pe arive, parey nou war i annan fleo drog. Bokou zenn pa pe travay, be mwan, like, mon poenm i dir ki zot vre venker pa ganny defini lo fron batay. Me selman mon kontan sa bout la kot ou'n defann en pe lapoezi. Konman poet, mon vreman apresye. Mon pa anvi ki lapoezi i vin en kousen. Malgre mon febles e mon fot, mon pou reste senser. Ou pe asir sa monn ki ou pou reste senser? Ouswa zis i en poenm ki ou... Mon pe asire. Dan en fraz, defini ou poenm, sa poenm. Son tenm i dir mon lekspresyon, mon anvi eksprim mon lekor par ki mon santi. Savedir tou sa ki dan poenm, tou sa ki ou santi. Wi. Vizavi lemonn e lazenes ozordi. Wi. Ok. Mon go with the flow, pa parey kot premye round, ti annan en pe lafreyer. Mon'n swazir sa tenm sitiasyon, e se akoz mon pe viv dan en sitiasyon ki mon annan zis mwan, mon ser e mon papa ki la dan mon kote. Mon ekri e resit en ve ki pou ganny servi konman en larout gide, konman ki mon pou swiv avek lazwa, san lafreyer, san zalouzi pour nou lavi. Annefe, mon konsyan ki labote sa ve pa en mansonz, ni menm an parol e aksyon. Pour sa meyer rezon parmi tou rezon, en kado pli presye dan sa monn, se mon lavi. Ou mon li, larenn mon leker, mon lekor, mon lezo. Sak ler ki mon respire, dan nenport ki lespas, zot mon zwa de viv. Mon pou dan zot kote, dan tou sitiasyon. Si fodre navige, nou a navig ansanm. Si fodre grenpe, nou pou grenp ansanm. Pour sa meyer rezon, san okenn rezon, parmi tou rezon, mon pou montre lwayote, lanmour anver zot. Mon pa bezwen plis, avek tou lobligasyon e drwa, zis sa privilez pour reste ou zanfan ek ou ser. Nou a kofre nou reisit e nou koul nou soufrans e lapenn ansanm. Non, ou pa en laglas ki souvandfwa pa dir tou laverite, me plito en mirwar lavi ki bokou zot pa konnen, ni menm ki pase dan ou lespri, me touzour la pour ou, mwan avek li. Mon poenm li menm, i baze lo en sitiasyon ki mon pe pas ladan, ki mon pe viv san enn mon paran, e mon pe viv zis avek mon ser, mon, epi mon papa. E pour sa, i en fason ki ou dekri sitiasyon. Yes. Annefe, mon ti konn son manman, mon santi mwan en pti pe touse, be mon war ou byen for pour ekri sa, ou santi ou'n, konmsi ou'n release en pti pe letan ou'n ekri sa, in sorti byen pour ou letan ou ti pe ekri sa poenm? Wi, selman, wi, mon santi mwan, like, wi, i pou tous ou en pe letan ou pou pe lir, konmsi ou pe baze lo sa sitiasyon. Me still, mon kontinyen cope. Ki ou krwar lapoezi i kapab dizer bokou nou bann lenkyetid, nou bann lapenn, nou bann lazwa, nou bann sitiasyon, leksprimasyon ki dan nou? Nou kapab servi lapoezi pour eksprim bokou nou bann santiman, bann keksoz ki pri anndan? Mwan, mon pou dir li wi, akoz bokou dimoun zot pa kontan koze ki zot problenm. Me dan plas ki zot koze, zot war li, ki zot kapab servi zot sitiasyon pour zot met li dan en poenm, pour zot eksprim zot lekor. Ti en pe difisil akoz sa bann keksoz ki zot in donn nou pour ekri lo la. Mon ti anvi konnen, mon ti les ou atrap mon lanmen. Pour mwan, tou ti byen, pour kontinyen sa semen. Ou ti fer mon konnen menm sa ki mon pa ti zanmen konnen. Me apre, konmans flannen e konmans kit mon lafen. E la, mon ti konmans mazinen kot mon pou anmennen. Granmersi, mon de paran pa ankor defen. Zot ankor pe donn mon dipen. E tou sa nouritir ki mon ek sa enn ki ou'n donn mon pou anmennen. Ozordi, ou pe dir mon retournen, la mon fatige balivenen. Mon ti a swete ki nou ti a kapab kontinyen. Tou konmansman i annan son lafen. Pa bon dir zanmen, me mwan, mon pa pe retournen. I en sitiasyon ki ou'n viv sa? Wi. Ou en paran? Ok. Sa ve dir ou en manman ki ou'n vin en manman dan ou adolesan? Wi. Ok. I annan guts, mon kapab dir, pour li mont lo en stage, pour vin rakont son zistwar personnel atraver lapoezi. Chapeau. Apre, montre ou ki pwisans lapoezi osi i annan. Wi. E i kapab, i pe donn leson osi lezot zenn ki a mont apre, ki a vin apre li, petet pour aprann atraver son leksperyans. Depi lot fwa letan mon war sa fiy, tou sa ki i pe dir, i pe dir lo son lavi prive, ki byen frazil, ki pa tou nou ki pou kapab vin debout la anler pour ekspoz nou lavi prive. Mon rapel byen letan mon ti annan 10 an, mon ti ganny ekspoze avek mon idantite, ki mon ti en orfelen, mon ti ganny ekspoze, zis parey sa fiy, mon osi mon ti santi mwan, e ou'n kapab debout lo en stage, mwan, mon ti fer li, mon ti met dan kaye, mon ti kas li ziska serten letan ki mon ti kapab dizere. Me mon war ou, ou en fiy byen for pour kapab, pa tro bokou dimoun kanmenm ki koz en kantite ki pou kapab debout pour eksprim sa bann zafer la. Selman mon pou demann ou, eski ou en dimoun ki kapab pardonnen? Wi. Zot in donn mwan en ta sipor akoz ki mon'n vin eksplike devan, i lo mon lavi e i vre. I vreman frazil, bezwen konnen ki kestyon ou pe demann sa fiy osi, pour li pa repous li, pour fer li pa kontinyen. Go back. Go back, yeah, voilà. Mon pa ti oule krwar mon lizye. Mon ti avans pli pre e pli pre ankor. Mon pa ti anvi lezot lizye remarke ki mon ti pe fikse. En lekor parey en fanm, mon lizye pa ti lalang. Toudswit, i ti anvoy en lavwa. Pwele! Li ek en zonm anler lo en kanmiyon salte, de lezot zonm ater pe pwel sa bann gro bin salte. Fanm debrouyer napa ler leve, ni ler dormi, pe rod lavi pour donn son zanfan. Ozordi, fanm Seselwa i dan tou sekter, avyasyon, lapes e menm travay dan koltar. Kot ou ti a krwar, napa nanryen bizar. Alor, tou bann fanm, ou ki annan kouraz, ou ki ankor for, leve debrouye. Sorti dan sa bann fleo ek lenfliyans negativ, i vreman gou pour ganny ou saler dan ou lanmen. Letan mon pe ekout ou, Alia, ler mon pe ekout ou bann poem, ou kontan ekrir bann poem lo ou prop leksperyans. Mon santi mon per, mon krwar mon pa'n fer li byen a enn. Mon aze 12 an. Mon dezyenm bel-fanmir sek. Me mon annan en gran lapresyasyon pour lar konman en zenn endividi. Mon vwar mwan konman en gran defanser pour lar an lekriti. Me sa pa pou zanmen dekouraz mwan, parski mon trap mon bolpen, mon konmans kree e kree, ekri e ekri. Konman ou tann mon silans, pa bezwen rode ki mon pe fer, sa i ed mwan pour devlope konman en endividi. Sanmenm sa, ou war mon pe debout for e fyer san okenn lafreyer. Parski konman ekriven, i anpes mwan tonm dan konfizyon e divizyon, larogans e lensilt. Okontrer, i fer mwan reste en tifi fyer, lwayal e onnet. Mersi. Kontan sa poem ki ou'n ekri? Wi. Akoz mon ekri sa lafyerte la? Mon anvi vin en poet. Ou en poet ou la? Deza. Deza. Wi, me selman i annan en pti pe, en pti pe tense konmsi. Mon fyer, mon pe resit sa poem. La, i la. Pa dir ou pa ti konnen, ou ti le vwar pour krwar parey Sen Toma. Medya ti fer ou konpran klerman ki kondisyon e menas sa i anmennen. Me par ou zantiyes, vantardri, presyon, trayman ou dalon, parey mazorite zot pa ti ekoute. Be la gete ozordi, olye progrese ou regrese, ou mank disiplin, perdi kontrol, ranpli konfizyon lavi. Antouka, fransman, i pa zanmen tro tar, i annan opsyon, provizyon, tretman espesyalize. Repran ou sekour, se lafyerte. Aret fer fonksyonnen bann ki annan laswaf larzan alenteryer. Se mon poem ki pe dir zot konmsi pe dir zot. Ok. Lo ki ou pe koz la, dan relasyon? Lo en zenn garson. Ou konn li? Se pa li ki... I lo en zenn garson ki bann zafer servi drog, lalkol, son bann dalon ti la servi li pour servi, alafen in tonm dan, in tonm bann zafer meg lot. Apre, in dir li pa zanmen tro tar pour li al detox. Ou ki'n ekri sa poem? Wi. Kot ou ganny bann mo regrese? Mon manman in ed mwan en pe. Ah, ok. Bann mo. Ki zot santiman lo sa group 12-17 an zeneral? Mon panse sa group la, zot in al travay. Wi, bann tenm konmsi ki zot in eksplwate, petet dan mon letan, dan nou letan, nou pa ti pou koze lo sa. Me mwan, mon annan en poem personnelman lo mwan, ki mon pa'n reisi, mon fason ki mon'n grandi, e laz 30 an, ki mon'n kapab ganny sa lafors pour resite. Be li in koz bann bout ki en pti pe pli frazil ki pour mwan, sa la, mon krwar. Konmsi zot prometan, zot in fer bon pe zefor, menm si ou ti a dir bann paran ki'n ed zot pour ekrir zot poem, be letan ou demann zot kestyon, zot konfidan ki zot pe koz lo la. Zot konpran ki zot pe koz lo la. Ok, nou met pare pour nou konmans avek 18-45. Mon lekspresyon an realite i sa ki mon ete. Sa ki mon ete, se sa ki mon ete. E mon met li dan, mon fer li dan trwa paragraf, mon rakont from the beginning, dan milye, konmsi mon fer li par depouye, e tan ou depouye ou trouve, apre tan ou trouve, ou kapab redrese. Asiz tousel, mazin mon lanfans, kot mon ti antisipe pour ariv kot mon ete ozordi. Me mon parkour i fer mal, i fer mal, vreman fer mal. Me bokou sikatris mon'n sibi e reste menm dan mon figir. Fer fas avek san detansyon, wi, konman en kondannen e osi en deteni. Kot separasyon, perdi mon prefere ek mon fanmir, i fer mal, me mon pare pour dir sa ki mon ti ete, sa ki mon ti ete. Move frekantasyon, granmoun i toultan dir, ou pa rod lagal si ou napa zong pour ou grate. Arive ganny anpwazonnen avek en ero, en eroin. Kot adiksyon i vin en kosmar. Sa ki mon ti ete. Wi, sa ki mon ti ete. Mersi pour ou donn mwan ou sa dizernman dya. Kot solisyon bouze ek ou dan mwan. Ranpli mwan avek tou sa restorasyon la mon resevwar, ou pirifikasyon, menm ganny ekipe pour servi ou paster fidel. Wi, sa ki mon ete. Al rod ou bann brebi perdi, sa ki mon ti ete, sa ki mon ete. Mersi. Dernyen fwa ou ti donn mwan sa premye kestyon pour fer sa poem, ti dir, reflekte lo ou personalite. Dan realite, mon asize, mon vizyonnen, mazinen, mon dir, non, napa sans mon fer fiksyon, envantasyon, me plito vin lo realite pour sa ki mon ete e ki mon ti ete, ki laverite i koz pli for ki mansonz. Menm si mansonz i pran plas plis ki larealite de nos jours. Mon'n swazir portre, akoz sa portre i ravaz mwan dan mon rev, i ravaz mwan menm dan mon parkour, menm mon kapab pe debout, mon kapab pans, swa mon kapab tann en sanson ki mon lemosyon i kapab ganny touse, menm mon kapab santi sa premye aroma, sa premye loder ki mon ti santi dan mon premye lanmour. I fer mwan, i revel, nou kapab dir, things bring me memories, konmsi, a. Ou portre lo mon miray lasanm pe blansi. Ou portre dan mon lespri, zour an zour, i vin pli zoli, mon cheri. Ou portre lo mon miray lasanm pe blansi. Ou portre dan mon lespri, zour an zour, i vin pli zoli, mon cheri. Mon revwar ou dan mon rev, sa sel fanm ki mon admire, mon toultan oule. Les mwan plant en zoli fler dan ou zarden lanmour. Les mwan ekri mon non dan ou liv pour touzour. Sa parol mon ti toultan dir avek ou, Gina. Wi, Hanifa, Myra, se ou ki mon lavenir. Satisfer mon dezir avek ou lalimyer. Ou portre i persiste dan mon rev, lannwit silans, kot zetwal i briye, lalin i klere, mon roule, wi, roule, sanz kote, me ou persiste, sa portre. Les mon reviv sa portre, les mon fer oubliye si demen i annan lizour, mon amour. Lesans sitronel, loder dite Tokmaya, e nou premye aroma. Ou lalev sikre, mon Pascal, mon pa zanmen anvi perdi ou. Pa kit mwan zis avek sa portre. Ser mwan for, lasaler ou lekor, mon a ekspoze. Cheri, ou leker i palpite. Mon pa pou zanmen les ou tousel. Zanmen ou pou larg mon lanmen, ou'n dir. Be letan i vreman presye. Mon portre i ou portre, e ou portre i osi mon portre. Les nou lanmour dir pour touzour, pour touzour, touzour. Sa enn vreman poetik, poetik dan tou son sans. Ki ou pe esey rakont? Mon ganny heart ek love. Bon, be madanm. Right, Hanifa avek konbyen? Christine Désir, Hanifa, Gina, zot tou ki'n pas par sa semen. Kot lesans sitronel, Tokmaya, i reviv nou. Vreman, kan pas kot ou santi sa loder, i revel mwan sa, things that bring me memories, konnen. Ou portre lo miray, i pe blansi, me dan mon leker, i pa pe zanmen blansi. Zour an zour, mon war mon rev ou dan lannwit, mon sort lo lili kote drwat, mon roul kote gos, ou vini menm. Vin latet anba kot lipye, ou vin ankor demen swar. Pascal, mon annan en kestyon pour ou. Yes, sir. Ou pti non Rabi. Yes. Rabi parey en pret. Yes. Me letan ou koze konmsi ou koz en pe parey en profet konmsi, en? Mon pe demande ou en romantic prophet ou? Non, pa romantic prophet. Mon pa en prophet. Mon konman en berze, parey mon dir. Pour rod bann brebi perdi, anmenn zot lo sa laferm pour manz sa zerb ver. Menm si portre pe blansi, ou pou fer sa zerb ver dan sa portre. Wi, nou a retournen pour dir en komedman, se en komedman. En konfesyon, se en konfesyon. Zot tou pou tournen, swa zis? Well, la pou tourn fer sa ver, mon konnen si zot ti mansonz, nou ava konnen pour dir, be, ok, pa le tournen, savedir in koz manti. Si byen, akoz mon bann ziri in montre en bon apresyasyon de lezot par. Mon swete ki sa travay i kontinyen, parey mon toultan pe dir, i annan en rezon pour nou la. I nou letan, i nou sezon. Sak fri dan zarden i aport son letan. E lapoezi i en lavwa pour eksplik bann santiman. Lo kote mon lekspresyon, mon get li an tout son globalite, ki mannyer en dimoun i eksprim son lekor physically, socially, intellectually. E mon poem en pti pe dan sa laliny, kot mon servi mon non pour kapab eksprim mon lekspresyon. Les lettres parlent de moi. Né pour ne pas échouer. Au monde, je fais tant de cadeaux. Toujours aidante, toujours ardente, mes talents, j'utilise pour les autres. Humoristique, mais parfois sensible. Accélérateur de changement. Le cœur pense toujours aux positivités. Inspiré par la moralité, je crains mon Dieu. Esprit ouvert, cœur vibrant. Belle inspiration, vouloir, c'est pouvoir. Rigolant et douce. Un feu lumineux brûle en moi. Tendresse d'un enfant, descendante de l'archange. Une femme créative, la simplicité m'est couronnée. Sûre de moi-même, inspirée d'arriver plus loin que l'océan. Voilà comment j'aime me définir. Merci. Ok. Teknik. Teknik, en? Mon servi ou non, Nathalie Brutus, pour fer mon lekspresyon. Akoz ou servi sa kalite? Bon, letan mon mazin mon lekspresyon, i sa keksoz ki defini en endividi. So, ki mannyer sa dimoun i eksprim li sosyalman, fizikman, mantalman, entelektyelman, i sa dimoun at the end of the day. So, se pour sa rezon ki mon'n swazir mon non pour mon kapab defini mon lekspresyon, akoz par deryer sa non, i sa endividi at the end of the day. Ziri, kestyon? Ok, nou pou demande ankor, wi. Nou pou demande ankor, wi. Ok. Li dir tou. Thank you. Mon'n swazir sitiasyon e mon'n pran sitiasyon en dimoun ki pe get bann lezot sitiasyon pour kree sa poem ki mon'n ekri. Sitiasyon en veyer aksyon. Lafnet i ferm briskeman e i brouy mon panse totalman. Mon sote e mon retourn dan leprezan. Mon dres mon lema, mon vir mon konpa. Pour konnen ki pe deroule pour mwan i enportan. Bonswar, msye, madanm, mon tann kriye lot kote. Sa se lavwa Marina. Wi, li menm sa, avek son laraz banouga. Zanmen i pa pe mal parl Monica. Pourtan, tantin par alyans, kouzin son papa. Zinet, belfi Minit, akfer i ti vin reste la? Mantoun depi soley leve ziska soley kouse. La, i pe mangonnen, zanfan in zet goute lo son paye ki'n fek aste. Zoto, be en paye sa, pa en size, pa ni en bouke. Vreman, sa fanm i annan tou pe kanze. Zanmen i pa pe nerve. Paran, zanmi e konesans, byento ou ava tande. En lavenn in pete akoz i tro strese. Lontan mon pa tann kok sante. Saler, sanmenm sa revey nou gran pye. Souvan, mon tro okipe, nek pe tripote, oubyen tapaz partou kote. Polet, piti fek ne. Sa pti inosan nek i plere. Paret i byen move size. Zanmen pa pe demann dile. E li, i pa ni preokipe. Ankor pe lekol, pov malere, in al fofile e anpandiye, e lavenir in fini brize. La ki senn la ki pe trenn lipye. Se pa si pa anfle mannyer i pe plernise. Zot tro dan sa bakal anler kot Didye. Fer parey mwan, mon bwar mon diven roze. La, bak de panadol i a soulaze. Sa, en soulye zouven fek aste, ki pe mord medan an desandan. Li, i bezwen byen abiye, byen demonstre. Get marse, ou a krwar marten lo lenz dekrase. Pe depese pour al rod dibwa pour fer mesanste. Dapre li, zis dan son lakour ki pou annan prosperite. En veyer aksyon, tipikman konman mwan, ki ganny letan vey tou otour mwan, ki analiz tou sitiasyon, me byensir, a ma fason. Me mon lokipasyon, sitiasyon ki deroul se mwan, pa konsern ni ou, ni li, ni zot. Met dan en lanmal, pak ek lakle e zet dan losean. Mersi. Eski ou pou dekrir ou konman en fanm kiltirel? Wi. Akoz mon lir en kantite bann liv kreol. Ok. Ou annan lentansyon ekri osi? Wi, selman letan ki mon pa zanmen trouve. Ok, ok. I bezwen dimoun ki annan bon larges pour kapab konn sa bann mo e ou frekant bann dimoun aze. Sa enn poem ti en pti pe pli long, so plis letan lo stage, en pti pe plis presyon. E vi ki ti an kreol osi, e ti en pti pe baze lo bann keksoz toulezour, so ti annan en pe leksplikasyon osi pour mwan donnen. Preparasyon in pa'n sitan bokou, selman mon'n sey mon mye, mon'n ekri mannyer mon kapab, mon'n sey met mon lemosyon ladan mannyer. Mon lekspresyon, mon'n baz li lo mwan, e se pourkwa ki ou war mwan, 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 e mon tit mon poem i mwan, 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 konmsi mwan, mon pa ou, mon pa zot, mon li, senpleman mwan. Mwan, mon lentansyon, mon santiman, mon refleksyon, i reflekte mwan. Akoz ki ou, ou, li, li, zot, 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 ki mwan pa kapab vin mwan? Senpleman, mwan, mwan, mwan. Eksplik mon lekor dan lafors metafor, for, for, parey piman for, for, for. Wi, en pti garson ki ranpli avek en rev pli gran, gran, pli for, for ki li. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Sega pe deroule, moutya pe sofe, ladans tradisyonnel pe komande. A, frap pour lanmen kavalye. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Silans. Wi, silans pa fer okenn sans san prezans mon parol. Tapaz napa valer si ou pa kriy mon non. Fer rezonnen mon parol. Wi, kouler mon lapo pe melanz avek langaz mon lidantite. Wi, mon Seselwa e mon fyer. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Penn kouler mon parol, dans mon parol, pa mal konpran mon parol. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Zis parey brenzil ek kitrouz, brenzil met dan manze, manze adousi, pa met bokou disel. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Piti lekel? Piti son manman. Mwan. Mwan, mwan, mwan. Mersi. Se mwan, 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 i pli. Wi. Mwan, mwan, mwan. Mwan. Akoz en bout la, kot ou'n dir brenzel, met dan manze, adousi. Normalman, dite ki adousi, ou adousi ou manze, sa ou. Wi. Mwan, mwan, mwan. Mwan, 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 mwan ki konnen ki mon fer ek mon manze, wi. Adousi manze? Wi. OK. Repetisyon. Ler in vini, mon ti ekspekte li pe al lo en sa ki fer pe al rap, me in donn nou son poem. Normal. Normal. E fwa ki servi sa teknik repete. Wi. De azout de, i fer something. Non? E la ankor, de fwa de. De fwa de. La, mwan, mwan. Mwan, mwan, mwan. In sorti parey mon ti ekspekte, wi. E mon lentansyon i zis fer zot konnen pour dir mwan, mwan, mwan. So, mon krwar pour dir ziri in kapab konnen lekel mwan, dan en sans. Tenm ki mon swazir, zimaz. Akoz zimaz, zimaz i, well, mon baz li lo mon manman. Well, ki'n passed away since ler mon ti, well, 2013, mon kapab dir, wi. Prezan mon net pour, mon krwar son zimaz in reste la, prezan mon dir, be why not sey fer son zimaz sorti atraver mon poem, yeah. Ou portre pe fer mwan mank ou. Demande akoz ki ou'n ale san dir orevwar, ou kit mon lanmen anba mon lanmaswar. Ou zimaz pe dan mon kosmar aswar. Aser pour li leve lo mwan konmsi vre, vre, mon pe dyaloge dan mon rev. Manman, kestyon, akoz ki ou'n ale san dir orevwar? A, manman, permet mon penn portre ou vizaz lo en tablo abstre par en gran pent Pablo Picasso, an servan kouler mon lanmour. Dan lapoezi, eksplik mon santiman verbalman, an servan parol, parol ki eksplik mon santiman. E fer rezonnen avek son pour zorey. Manman, mon pe, mon pe e ankor pe mank ou. Portre ou zimaz reste dan mon lespri, stanpe, grave, kole avek en lakol ki kol pli for, defwa plis ki kole. Manman, mon mank ou bokou plis ki ou mank mwan. Demande akoz, akoz ki ou'n ale san dir orevwar, ou kit ou zimaz reste dan mon memwar. Segonn apre segonn, letan apre letan, zour apre zour, lannen apre lannen, ou a dir fek pase yer. Akoz ki ou'n ale san dir orevwar? Mon ek ou, ou ek mwan, san ou, napa nou, manman. Ou lanmen dan mon lanmen, atrape, fer li vin enn sel. Ek ou demande a vole, fini tous lesyel. Nou koneksyon i konekte pli for, pli for ki cable ek Airtel. Manman, mon mank ou bokou plis ki mwan. Mersi. Atraver leksperyans dan konpetisyon poem, slam poetry, bann la ti demann en kestyon, si nou servi parey bann poem koumsa pour nou enfliyans ziri, ouswa i nou santiman, nou sipoze servi sa poem. Personnelman, mon santiman, konmsi mon anvi, mon kontan ekrir sa ki mon pe santi, so mon vin avek mon prop santiman. E konman ou swazir zimaz pli, keksoz pli provoke dan ou latet, dan ou lespri, se... Ok, pa pe lir sa bann lalis. Mon lir zimaz direkteman, lo zimaz, e kan mon ganny zimaz, klik. Mon krwar nou pa pou koz bokou, mon krwar koz i annan de trwa nou la ki i annan sitiasyon. Mon santiman emosyonnel dan en sans, akoz mon santi pour dir mon'n fer vreman, vreman byen, dan mon lopinyon pour mwan, mon santi pour dir mon'n kapab eksplik tou mon santiman an servan lapoezi. Mon premye poem, Mon Lekspresyon, mon ti konmans koumsa, sey met de trwa keksoz ater, mon dir koumsa, mon a konmans servi apre. Be apre lot zour, i vin en lot zafer. I al dan en lot dimansyon, nou al dan en lot direksyon. Koumsa i vin en pti pe, be selman li menm li toulede poem mon fer en zour, mon kontan fer li en sel zour. Akoz si mon fer li en lot zour, i pou pran en lot laform. En premye mon fer en zour, lannmen mon fer lot zour. Yer swar mon'n reve. Mon lazou ti mouye. Me mon popyer pa ti anfle. E mon ti pe riye. Eski i egziste zonm ki anmenmtan i reve, plere e riye? En vwayaz dan letan. En pase eksitan. Leksteryorizasyon bann santiman. I obliz ou ekri lotantisite ou lemosyon. Leko souvenir kot tou ti konmanse. I rezonn an armoni ek sa ki mon ete. Sa lar ki fer ou rapel ou pase. I imortel akoz i touzour fer larm degoute. Yer swar dan mon rev, larm i lav latras mon souvenir. Me senaryo lepase i rezwe dan mon regar. Dan sa gout larm ki'n sezi lo mon popyer. Sak let mo larm i inonn bann santye dan plato. I serpant rasin pye bodanmyen, pye takamaka. Bann rasin ki fer dekor santye mon vilaz. Rezon mon gro pous lipye i tord. Premye let i konmansman ou non li menm. Lafyerte, labote, lanatir. En tablo kot tou i estetik. Landrwa ki ensit larevri. Me pour nou bann, landrwa kot nou apel dan lakour. Yer swar sa rev, ah, pa ti demann sote. Mon'n plonze dan lasyer sa militan. Mon'n soule ek doz sekous nou pase. Ah, Lar sa son rafine i fer bouze. Yer swar dan sa rev, lo lakadans Leokri, sa son tanbour mon'n danse. Lo melodi refren sa enn ki andemik, mon'n fer akorde mon lenstriman envizib. Mon'n sant ou non lo son sa lapo kabri. Elelelelelele, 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 elelelelelele. Yer swar apre sa rev, la ki mon'n aprann lekel mwan. Sa zonm ki dan laglas, pa li mwan. Sa enn ki anndan mwan ki'n dikte mwan. Mon vre lekspresyon i koul dan mon lavenn. Mon tante pour mwan demann ou si an donn ou sa challenge pour ekri sa poem, in fer ou al fer en refleksyon vreman lekel ou. Wi, wi, anfet, mon ti pe rode lo ki mon pou ekri, parey mon'n dir zot. Me avan ler mon ariv lo sa lili la, de Lasanble ki la, mon dir koumsa, ki mannyer mon pou defini mwan? Se al kot mon ti ete, La Digue. Ou ganny mwan? La prezan ki mon'n kapab defini mwan atraver La Digue la, la ki mon'n konnen pour dir mon patriyotik, la ki mon'n konnen pour dir mon kiltirel, la ki mon'n konnen anfet, parey mon war zot in riy en pti pe, tousala. Mon en pti pe imoris. Ler mon dir mon gro pous. Wi. Anfet, vre, wi, akoz dan santye mon vilaz, i annan bann rasin kot mon ti taye. Mon ti ale vini prezan, tou konman ganny konyen la. Laplipar dimoun La Digue pous i tord. Ou pe rod problenm la. Anfet, mon konn mon pous i tord akoz mon ganny sa. Anfet, i en keksoz personnel, anfet. I bann eleman personnel osi tou ki ganny trouve ladan, konman pe koz dan plato, parey zot kapab war dan teks, i an let kapital, ki bann pti landrwa dan La Digue kot nou apel dan plato, kot mwan mon reste. Zot in donn nou 15 tenm pour swazir. Mon'n gete, mon'n get ladan, mon'n trouve pour dir i annan enn, konmsi mon dir, be kisisa sa enn ankor? Prezan la ler mon demande, mon dir, a sa, OK. E sa tenm li menm li, mon ti'n mazinen pour mon vin avek en poem de sa sort dan odisyon, me lenspirasyon pa'n vini. Alor mon'n pran en poem ki mon ti deza annan. Be prezan mon dir koumsa, why not la? Mon pral devlop sa tenm. Sitan vit ou'n grandi, elwanye dan silans, laform sanze, sans i vin pli profon, lapoezi in matir. Lapoezi ti enn fwa zis monorim. Dan sak vers, lakantite silab ti ganny respekte. Frekantasyon dan rim swivi, eksperimant rim anbrase, plonze dan rim krwaze, lapeti vin anmanzan, rim lib. Lapoezi kit lasaler pwatrin maternel pour abzorb lantouraz lanmour bann gran poet. Vwal son trezor pli ris i ganny perse. Son lavwa persan i ganny inyore. I regard senbol son trezor pli sakre. Lapoezi i pran lelan. Poem, dousman, dousman, i pran laform. Sey konekte ek lapoezi. Lapoezi dekrir poem kourt. Pourtan lapoezi ek poem i sinonim. Me i kler ki lapoezi ek poem, zot annan diferans dan zot grafi. Dan son minim matirite, poem i sers son lidantite. Eski i frekant bann gran poetes? I a sertennman santi li matyo. Me eski son kont i aktiv dan labank Mosyon? Ouswa i pares pour fer tyek? Poem gayar devan bann novis. Poem i oule konmanse eksplore, navige. Parey mous dimyel dan zarden fler. Poem dan douler, poem geri, poem i ganny lakle trezor lapoezi. Lapoezi. Ki annan mal ek poem? Poem Ki ou per lapoezi? Promnen dan zarden ansanm, kas fler, reve, fer plan. Prenses lapoezi. Prens poenm. Zot riske bokou dan sa tranzisyon. Se zot menm poet zot desten. Vwala, mersi. Mon konpran ki ou pe dir, me ki mannyer ou relye sa avek sa tenm krwasans? Krwasans. Anfet, mwan teacher, mon'n vwar bann zanfan kot pe grandi, mon'n tann zot koze, ler ou pase ou fer konmsi ou pa tann zot, ou tann zot konversasyon ler. E mon krwar i sa letan la, kot zot pe eksperimante, kot zot pe rod leksperyans, dapre zot. E vwala, i en pti pe sa, i pe portre en fiy ek en garson dan zot devlopman. Lekel poenm, lekel lapoezi? Vwala, lapoezi sa fiy, poenm sa garson. Ok? E dan zot devlopman, zot menm, parey nou konnen, fiy i devlop en pti pe plis ki garson. Prezan, bann fiy, zot pou frekant bann gran garson. Ok? E la, bann garson zot menm, zot prepare pou frekant bann fiy zot laz osi. Akoz bann fiy zot laz pe frekant bann gran garson, menm ler ki zot desann pli ba zot osi. I en pti pe sa. Akoz bann fiy osi, zot pa tro tro le, anfen, pa dan tou sirkonstans. I bann ki war zot ladan. I bann i en sitiasyon. E sa pou i reprezant krwasans. Dan krwasans. Ziri, zot in war sa, zot? Wi. La ki spesifik zot in war, oswa? Non, konman pe... Zot in war, en? Mon krwar ziri in plizoumwen konpran, akoz zot menm zot bann poet, zot konnen ki mon pe fer resorti, malgre mon'n kasyet li, e nou lo televizyon nasyonal, byensir. Malgre mon'n kasyet li, me selman ziri kapab byen konpran. Actually, mon'n zis swazir enn mon bann poenm ki mon'n deza ekri, ki demontre mwan pe express mon lekor. I mwan pe eksplik ki mannyer mon santi mwan, pe eksplik mon santiman, ki mannyer mon vwar keksoz e ki mannyer mon express lo sa bann keksoz ki mon pe war, ki mon pe santi. Mon lespri i vwayaze. Konmsi en bato, konmsi en avyon. Mon lespri i vwayaze. Parey bann loto, bann gro kanmiyon. Mon lespri i vwayaze. Sak pa, sak mouvman mon pyon, bezwen fer plan e bann gran desizyon. E la, mon lespri i vwayaze. Selman parfwa, ou a krwar mon pa ni bouze, dan en sel plas mon reste. Nanryen pa sanze. Sanze pour vin pli mye. Okontrer, tou problenm i akimile. Parey sa koze, pli lisyen i meg, pli pis i antoure. Parfwa, mon santi mwan parey en lema. Sa ki bon, sa ki move. Me apre ki mon asize e kalkile, ala mon realize, se letan ki mon pas dan bann keksoz koumsa ki mon lenspirasyon i vini. Se ler ki mon lemonn i boulverse ki bann mo i vini. E dan sa fason, an itilizan bann mo, la deor, mon tir tou sa ki ti anndan, tou sa ki ranpli mwan, sa ki fatig mwan, sa ki trouble mwan. Sa i moman kot mon retir tou e liber mon leker. Sa i moman kot mon devid tou e santi konmsi mon dan lezer. Les mon lespri vwayaze. Les mon lespri vwayaze kot mon pa arive dan mon fizik. Les mon lespri vwayaze, i en terapi, en teknik. Les mon lespri vwayaze. Mon lespri vwayaze. Mon pe get sa poenm, si ou ferm ou lizye, ou pe ekout li, ou pou trouv bokou zimaz. Akoz mon panse tou poet e dimoun an zeneral, i annan bann letan kot nou lespri i vwayaze, ki nou pa konnen ki nou pou fer avek sa bann keksoz. Me li, i pran sa, i met an ekri. Me mon ti a kontan konnen ki mannyer ou'n ganny sa lenspirasyon e ki mannyer ou'n ekri sa poenm. Parfwa ou war keksoz ki ou anvi fer, landrwa ki ou anvi ale, me selman a sa moman letan, petet i pa posib, pa pe permet, me selman i pa anpes ou mazin lo la, i pa anpes ou lespri. En dimoun ki rev bokou. Rev bokou, pa fodre ou dormi pour reve. Non. OK. OK, mon'n swazir sa tenm lekilib. Yeah, e the title, sa tit mon poenm, se enn li an Angle. Li son tit i Sequence. E sequence i eksplik en pe, i sort of annan pour fer menm ek lekilib, konmsi, me lekilib lavi, ou kapab dir. Parler ou down, ou le dekouraze, me selman apre ou repran. Yeah. This one is called Sequence. The struggle, the tiredness, the feeling of shutting down. Now, if only there was a device to control it all. Press the freeze button, touch the pause symbol, write the comma character, and mark the smallest divisions of each phase of this long journey on which I have been located to endure. But alas, it is not in this manner of which it works. Back to the source is where I end up. Back to the beginning of everything. Back to basics. For somewhere along the way, some shortcomings filtered inside the course of moving forward. Somewhere along the way, my focus was shifted. How do we call it? Sidetracked. Yeah, that's what happened. I got sidetracked. I got sidetracked from my goals. I got sidetracked from my aims. I got sidetracked from my desires. I got sidetracked from my priorities. I got sidetracked from making my dreams come true. What a discouragement. What a disappointment. A disappointment when you reach the point of realizing how much time, how much effort has gone to waste. When you reach the point of realizing how the latter decisions has corrupted everything. But I thank the good Lord because I still breathe. I thank the good Lord because I still have a chance of making it right, 'cause I am still alive. I'm back on my feet again. Yeah. Now, if only there was a device to press the resume button, touch the play or go symbol, write the comma character, and mark the smallest divisions of each phase of this long journey on which I have been located to endure. Vigil. Kwa ki'n fer ou swazir lekilib konman sa tenm? Parfwa dan lavi nou, mon dir sa bon mo ke ou perdi lekilib, ou dekilibre, ou, yeah. Mank lekilib, ou kilbite. Perdi lekilib, ou perdi focus, me selman apre ou kontinyen. OK, mon war mwan en pti pe pli vibran, en pti pe pli antouzyasm ki sa enn avan. Ki mannyer ou'n war reaksyon bann manm ziri? Mon war bokou plis sourir, mon pa'n ganny gran kestyon, akoz mon mazin sa poenm avek sa tenm, avek sa tit sa poenm, in sort of koz pour li menm, konmsi ou pa'n, in li menm, konmsi. Mon prezimen ki zot latas pa pou enn ki fasil, sirtou dan sa kategori, parski zot bezwen perdi en poet e anvoy kat dan semifinal, donk toulede kategori. Ankor enn fwa, mon krwar zot in depas nou lekspektasyon. Nou salye zot zefor e zot kouraz. pour vin avek zot bann kreasyon. Ziri in ganny pa mal latet fer mal, e sa bann desizyon ki'n ganny pran, in ganny pran inikman lo pwen. Alor, ziri in deside ki kat poet dan sak kategori pou al dan semifinal. Ki vedir ki mon vreman dezole, nou pou perdi en poet dan sak kategori. Dan 12-17, premye poet ki ganny swazir pou al dan semifinal i Adina. Felisitasyon, Adina. Dezyenm poet i ou vwazen, Alia. Lot poet i Chloé. E dernyen poet ki ganny swazir i Anna Dre. So, mon ti a kontan zot osi donn en laplodisman Lisbeth pour son zefor e son travay ki i fer. Dan 18-35, premye poet i Derricka. Dezyenm poet ki ganny swazir i Henrico. Trwazyenm poet i Lester. Lot e dernyen plas i ganny donnen avek Nathalie. E parey nou fer pli boner osi, nou ti a kontan donn en aplodisman Pascal pour son kreasyon ki'n fer e tou son zefor. Lo sa not, nou remersye zot, latas i kontinyen. Nou swet zot tou bon kouraz e bonn sans dan semifinal. Konmsi mon ti pe dir, mon ti pe reste neutral, mon dir, I might be the one ki pa pou make it. Me selman mon byen kontan. Mon ti pe eksite, mon ti pe per tou. Mon kontan, mon gannyen. Annefe, mon bezwen aksepte ki ziz in dir, mon swet tou bann ki'n ariv dan semifinal bonn sans. Relief, man. Konmsi mon santi pour dir mon'n fer en lenpak avek bann ziz. Mon'n fer, nou'n kapab war, santi valer mon poenm. Wi, wi. Mon'n envesti mon lenerzi dan sa de poenm ki mon'n fer. Mon kontan, mon krwar. Santiman ok, normal, korek. Ziri in koze, napa nanryen pour nou ni fer rapel, ni pour konteste. Well, mon kontan pour mon ganny swazir dan lot round. Me selman mon travay kontinyen. Mon kontan pour fer Sesel konnen pour mon egziste dan lapoezi e mon kontinyen fer lapoezi without okenn mon andikape, fodre lanmor kase par mwan. E mon annan plan osi kontan fer en proze. Mon swet felisitasyon mon kat koleg dan nivo adilt, sa kat osi lo nivo zenn. E bann ziri pour fer bann bon swa, e tou sa ki'n fer sa aktivite pour sa enn vwayaz, entrodwir lapoezi, i en bon sans, i annan lannen prosenn osi ankor.